A fuli mai Lotua e to ulu ti munga. Ua leo se ua na fua mai maunga. A oloi mata nao a paula. E malingi mo oe tui sa valalo. Vai ai, se e alofa maia, ua sa tia le alii o ainga. Le to i la ue, se iangi maia, e mamoli whananga o a paula. Mo ai tino va tausilie, ala maia, wanga le angaina le alii o ainga. Se i tō manatu-ai le tāua o le ni aso. Le aso e whaasino i tamā uma o Samoa, ma le lalolangi. Talo whai, o nisi wa talau i o mea tai. O mea tau sa lātou tau ai le taua mo le alii. E le whungatai, ma le one o le tala le lei. Wa tā oto mai tia, ai tātou te tau awa pēre wha manatuina. O ngā luenga sa lātou tau wasaina, o tai mauta. Sa mawai le atunu upele, o Maia, i nā tātou Tapua'i atuia i le atua. Ona e whetalaia ne ai lea i le Faaaliga i lau tangata a mio Atua. Ma e whapeane. Ma autua i nātu le whasosoani i le ua malosi. Wa au whae eina le ua whiwhilia mai le noo. Ta talo le anganga Paia. Le atua alo mātou ta mā siri e se. O e o le atua o le langi ma le lalo langi. O le atua o e o ananafi. O le so. Ma tai au. Ma ulu fale lo no uile nei tu waso. E Faasifo atu le Ifoga i la awofio. I le moni ma le whamaoni. Alofangia le Ifoga nei. Ni lingi mai le whaunga le nganga Paia i lunga i ate i latou. E wha Paia, ma wha mamaluina ai le latou Ifoga. I le suafo Yesu Keriso. O lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Amene. Tatou vivi atu i le atua i le pese ua Sauniga.
Fatuatuanga fa apostolo, ngangana fa Samoa, ngangana fa Peritania. Ua o fatuatua ile tua le tama, o le ona le malosi umalava, o le na faya le langi ma le lalo langi. O fatuatua fo ia Yesu Keriso o lo nalo e tuatasi o lo Tatou Alii. O le na whanau e le ananga Paia, na whanau mai a Maria le taupou. O le na puapua ngā tia i le pule a Pontia o Pilato. Sa whasa tauroina, sa maliu, sa tanumia. No o ifo i se oli, o le aso tonu na toi tū mai ai na ye uoti. O la hawhio ae i le langi, o lo ua nofo o ia i le tūtau matau o le atua le tamā. O le e ona le malosi umalava. O le a toia fio mai o ia e whaamasino i e ola a toa mai uoti. Ua o whatuatua i le anganga Paia. Ua o whatuatua i le kalesia Paia e au fia inu uma. I le mare mafutanga le au Paia. Ma le whaamangaloina o ansala. Ma le toi o la mai o le tino o le tangata. I le mare ola e whaavavau. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. Your promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou talo, e mamalu mapaia lava oe le tua. E pula mai ave siri eso lo walofa. E sulungia fo'i mamanino lava lau whetalainga. O le a mātou whaita wai ma whaalongolongo ia wāwhionga paia. A wāwa e whāwina tai tō tasi a te i mātou. Malo mātou nei nganga Tapua'i I la wawhio. Mātou te ngārulua I le tali tono ma le whaatuatua. A o ilunga ia te I mātou o ao mamana. I taimi umalava le tuolo mātou tamā. Mātou te watu ai o le whaafutai le whaamanu. Ma le whaanetanga. A wāolo mamalu siri ese le li ie. O ai ea I mātou o tangata angsala. O e manatu alofa mai ai. Mai lava I tūlangi lo si ufonga. Ma le sulu e pula o si mi ai I mātou.
Ma le whale o i le manuia o lo wangang sa. E vi ia lava oe le tupu sili sili e se. I lo wanga alofa ma lo wanga le lei. Le whao le tanga sa e Sauniga mo i mātou ia Yesu Kiriso. Lele ua lala whai mai sa moa. Ma so tuli ma pipi i tau au. Ona ua tasi le tai ao o Kiriso. Le a lefa ma le o meka. Ua tasi fo i lo mātou whala ma oe le tua. O le na fo fo i o le ola. Sa le a fusia. Lele ua e wha fio ma wha mai pae pai. Le atuai. O le aso o le matai ngā tila ma le filinga. E sa ili ai le moe mo la ua fio. Lele ua Faasifo atu le Ifoga sifafonga o le tai a fau. Ona o le anganga Paia i ate oe. Atua i mo na suli Tapua'i o le neyaso. E atua lungai lo suafu mamana ma le taua. Whawhitai le atua. I le ala sa mātou taua saina ma le whilinga. Le ngātai whale. Ona whitanga ma lolosi le li ie. Ma le ea. Whitai iai i mātou ma le tua oloa. E oi lava i nei pāpupuni. A sa e ta iala pe lava. Ma wha tonu fulau wina i mātou lau whanau. I le ala ua e whiliwhilia. Ua malia le tangata i lau pule. Le wha o le tanga. O le uto lea i toi tono lo mātou nei mata. Nei ua mātou whaipe senga mo lau fio. Ma pati patia i le manuia manu malo mai ate oe. Whawhitai mo mea umalava ua i sa mai. O le sami o le lau ele. Whapena fo i le ea. Mātou te langona le oli o lo wanganga. Ina ua whapale ina ua onga le whanau. I whaiva mati ute sa la tau tau sini o ai. Le poto sa la lau le li ie. Tau ie na ia mauai se moe mo oe le tua. Aele elo la tau vi inga. Alofa ngia i la tau. Whama ai le penitala o le mafufau. A wale o la tia ele li ie. E ta pena ai le lumanai mo le nei tai au. E ili o ilo fo i le vau filifili o le olanga. I ola tupu a e pea le olo tau ai te tono Samoa. Ma lo la tau mauti noa. O oe o le atua lo la tau whawai. Whawhitai le atua lo mātou tamaa. I lau foa i a Samoa le li ie. Tutuila ma manua. I ala i whamanuianga ese te tauai mo i lato. Tau se ina o la tutino. Aile ngatai lea o le nganga. Whawhitai tele lava le li ie. Mātou te whātou ese atu i lava fio. O na ole anga sala lava o le whia ngai mamala. Ai o le pongi sāfo i lea o le lalulangi. E ta ai le fili mana mai lei. Lea li ie. Ioe. E whai le moto whai le pula. Ono le unga lava leo i mātou i le olanga nei. Ona o le anga sala. Ai ngu lava le tangata i lo funengalo. Ona o lau pule whato. O le tau Faifo mai langi. E le aise tasi na se ua. Ai ta talo atu i la awa fio. Ia tafi malalo mātou ne yola. Ia e alofa ma wha mangalo i mātou i le toto le tama i mā moe. Wa ia ave sea o ang sala o le lalulangi. Manatua i mātou i loa lofa le li ie. O mātou whaia o mea i le te tau mai i mātou. Le whata mala ma le whaatala le ia wafionga Paia. Le manatu whaasau sili. Ma le a eina le olo ua pula i le loto. Ua le pete i le vā whea loa i malau fio. I to tonu o e ka le sia. Ua tele i mātou le masofa i le tuo le lalulangi. E tau wha matala i o lau tala le lei.
ai ngalo ai le nganga moni mai a te oe. I te tono ma lo ma tai tai le li ie I lau pule tofi. Fe so ani I a te I latou. E whātau wa lava lau to whinga. Ai mātou te talo pea mo I latou. Ina I a te ngia pea I a te I latou lo wa te mai. E fe so ani lea I lo latou ngaluenga o le tiute ma le tofi. E pei o na whiwhilia ma iai nuu ma la alwhanga. Fe soani le ao le malo. Le pale mia le sui pale mia. Le pale mene le kapeneta mauna ofisa SS. O matanga luenga uma le tua lo mātou tama. Wha mole la au fio. Au mai la au fio le upo le la wafono ia te ilato. Ia wha ma ngalo so la tu sasi. Malele a toa. Whapena foia tutuila ma manua lo mātou tama le la whainga malo. Tafi e se mala le tua lo mātou tama. Mai lava re kovana ma re masiofo. Sui kovana ma re masiofo. Le laula wa fono ale pane mene ma re kapeneta ma re nofo fai tu la fono. Iai o la fio. Ai le ngata ilea. Le afe lele o Samoa iona I tu e fia. E pe ona e sila fia. Mātou te wala au I la fio lo mātou tamapa ia. Mātou te talo I lo walofa tu noa. Fe soani mai I ate I mātou. O nisi nei o mātou mana onga le tua. O mātou talia lau upu. E ala I whafonga lau tele lo mātou tama. Le tau asuina o le ipu vai o le ola. Alofa lau fio. Pui mamarutia mai I ate I mātou. Ai wala au I lau fio. Ia e ngā lue pe lava I ate I mātou umalava. Ina I ola tongo I te tonu o lo malo. A o pati ta oto le Tapua'i ngā Samoa. I le toe si ui o le moe I o tangata. Lea li ie. Ia sulungia le maota o tangata I le mamalu. Ma le tele o Manuia. Whapa ia e la fio la ufoai. Ia tafe mai pea le puna vai o le ola ia Yesu Keriso. Wa si la fia Samoa. Iona tūlanga whalupe lo mātou tamapa ia. Ia iai o la fio. Wha manuia la fio I mauta ngasi. A inga lo maua I lātou le loto wha vau. Ona o le oti lo mātou wali ie. Se leo le pua ngā I lau whafonganga. Po whea lava I le nei tū la wha mole. Alofa fesosoani ia te I lātou. Wha manuia la fio I nisi o ainga. O mātou na whai taulanga whatasi atu I la fio. I le nei tū la. Ma I lātou o lo mole mai. Mātou te tatalo I la fio. A ngoto atu le lao le nei aso. MANATU-AUTU I mātou le toi sulu mai I le tai a fau. Whafo winai lo mātou ne yola. E ala I lo walofa manawanga le lei. Le tua lo mātou tamapa ia. O nisi nā o vaengo a mātou tāru sanga. Wa tui nātu I la fio. Ai le ngata I lea. Te talo taito tasi te tonu ia te mātou. Olo o whaafio ai lo wangang pa ia. O whaiva matiute o le awhi ngai malonu. Dene yaso ma dene vai yaso le li ie. Wha manuia la fio. Le aso tama le li ie. Wha manatuina le nei atunu. Manisi o vaenga o na territory le li ie. Mātou te whape atu. Mātou te tui nātu e whai le ma wha mea lofa ia te oe. A wā o oe o lo mātou tama. E au le mana ma le manosi malava. Dere ielo mātou tama. O nāo mātou tāru sanga. Mātou te whātua tua pe lava I la fio. O lo e whesoasoani mai a te mātou. I le nei lava I tuaso. Māso o le nei olanga. O le ala mātou nei te talo. E au walatu ia Yesu Keriso lo mātou wali I malo mātou whaola. Amene.
Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga. Faitauina o Fionga Paia le Atua, ngangana Faaperetania, mai ngangana Faasamoa. Reading of God's Word in English dialect
and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, Ezekiel chapter 1, verses 1 to 14. From the Old Testament, Ezekiel chapter 1, we will be responsibly reading from the verse 1 to 14. Let us hear the word of God. In the 13th year, in the 4th month, on the 5th day of the month, as I was among the exiles by the rivers of Kipar, the heavens were opened, and I saw visions of God. On the 5th day of the month, it was the 5th year of the exile of King Jehoiachin. The word of the Lord came to the priest Ezekiel, son of Buzi, in the land of Chaldeans, by the rivers of Kipar, and the hand of the Lord was upon him. As I looked, a stormy wind came out of the north, a great cloud with brightness around it, and fire flashing forth continually, and in the middle of fire something like gleaming amber. In the middle of it was something like 4 living creatures. This was their appearance. They were of human form. Each had 4 faces, and each of them had 4 wings. Their legs were straight, and the soles of their feet were like the sole of the calf's foot, and they sparkled like burnished bronze. Under their wings on their 4 sides, they had human hands, and their 4 had their faces and their wings thus. Their wings touched one another. Each of them moved straight ahead, without turning as they moved. As for the appearance of their faces, the 4 had the face of a human being, the face of a lion on the right side, the face of an ox on the left side, and the face of an eagle. Such were their faces. Their wings were spread out above. Each creature had 2 wings, each of which touched the wings of another, while 2 covered their bodies. Each moved straight ahead. Wherever the Spirit would go, they went, without turning as they went. In the middle of the living creatures, there was something looked like burning coals of fire, like torches moving to and fro. Among the living creatures, the fire was bright, and lightning issued from the fire. And verse 14, the living creatures started to and fro, like a flash of lightning. Whaitawina o whionga Paia le tuaringa ngana wha Samoa. Mai le whengai ngā tuai. Esekielu ana Mataupu mua mua. Tatou te whai tau whilawhilo a whai le whai upu mua mua. E whangata mai le se wholo mare wha. Whengai ngā tuai. Esekielu ana Mataupu mua mua. Tatou te whai tau whilawhilo a whai ai le whai upu mua mua. E whaangata mai le se wholo marwha. O le tarunga whulo tau sanga, o lona whao masina, o le aso 5 o le masina, na o iai ma le tāwhianga I la tāne le vai tawhio ki para. Wawano mai le langi, o na o wiloa le o Faaaliga mai le atua. O le 5 o aso o le masina, o lona 5 o tau sanga lea o le tāwhianga o le tupu o iokangi. Na o Maia I lava le awhionga le li a Esekielu le atali o posai. Le osi taulanga I le nu o karetaia. E la tāne le vai tawhi o ke para. Nai lunga fo I a te ia le a au o le li I le mea. No uwa ai, whauta fo. O le a wha o lo sau I le tu I mātu. O le au tele, ma le afi. O lo o mū lava e ia. O le pupula foi ua whaatari o le oina ai le au.
mai te tonu fo'i e tino mai e peise I o le apa pula mai te tonu o le afi. Mai te tonu fo'i le whātusa o mea o le whā, o lo lātou tino le nei, o le whātusa o le tangata I lātou. Tai tasi fo'i o I lātou ma na mata e whā, tai tasi fo'i mauna apa au e whā. O lātou vai, o vai sa sa o ia, ma o lātou o lofi vai, e pei o lofi vai o le tamai povi, ua e emo mai e pei o le tino o le apa me mea, ua wha pula pula ina mai. Wa iei fo'i lima o tangata I lalo o lātou apa au I o lātou I tu e whā. Wa ia te I lātou e whā. O lātou mata ma o lātou apa au. Ua wha so ina o lātou apa au o le tasi I le tasi, e le ili liu I lātou ina o lātou wō, au o lātou te tasi ma aru tonu atu I ona luma. O le whātusa fo'i o lātou mata. Wa ia te I lātou e whā o mata o le tangata. Ma mata o le leona I le tūtau matau. Wa ia te I lātou fo'i e whā mata o le povi I le tūtau o ngā vale. Wa ia te I lātou fo'i e whā mata o le aeto. O lātou mata lava ia, a o lātou apa au, ua whalo I nei lunga, tai tasi ma fisotai apa au e lua. O apa au e lua foi, wa ofiti ai o lātou tino. O lātou te tasi ma alu tonu atu I ona luma. O le mea e alu I ai le anganga, o I ai I lātou. O lātou le li liu I lo lātou. O le whaatusa foi o mea ola, wa lātou tino mai e pei o malala ola o le afi ua mu, ua tino mai e pei o la mepa, ua whialu alua I ai I le vā o mea ola, ua papula foi le afi, ma ua emo mai le wila ai te tonu o le afi. Ua whitala I foi o mea ola, ua tino mai e pei o le wila. Fa Manuia mai o le atua I le whaitau wina o ana fionga Paia. Ma ia tu mau pe lava o lona vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amene. E taulo le aso o tama. E se asa lava tele iai le tāpenanga o se ainga. Ona fai wala tau I lo le ngā ruenga le ale tamasa fai te tonu o le ainga. O le wha mao po ina uma o le ainga te tonu o lana loto I whale. Ai a wha manatu fai se aso o tonu o ainga. Ai mese le aso. E moni lava e manatua ngā ruenga le tama. Ai pe e li lifa lava le whanau le tinau. Fai mai no le fesili e whapea. Ai se ape I e tele ai le alofa I le tina ai le tele le tama. Fai mai o le tali. E tutusa uma lava le alofa o le whanau I mātua. Ai o tō whinga o mātua I le senga lea. O le tama e le tau ave I se maitanga. Ai na o le tina. Fai mai la upo le apupoto I le so e whape nei. A whai lava o le ngā ruenga le o le tamau le tausia ina o le loto I whale. Ai se a e whanono ai le tamau. Ai tasi le vaenga e whanono ai le tamau. I lona to e mawhau whau. I lona tamau wa lango mau maitia. Ma lona fia fia. Ina ua vea se tasi o nā talii. Matama e wha asoa iai lona tofi. O le suafa tamā te tono ai. Se whafonga o le tae fo. Ia manuia le aso o tamā. Ia te o tau umalava atua e fo I ma le lalo langi atoa. O sina tala o to oto le ne yaso. Le tala lava lea I le ainga o sa tuala. Fa mai o le ainga e whaalangi langi. Na māsai sae ia o le rangi.
A o le Faaaliga mua fo ile nai loa ai e tātou Samoa. A ngelu o le tua. Po lona Paia ma lona mamalu. Fe mai o le mori maule na i le vaainga Samoa. Ino lātou tofi i le o mai i tonu o le loto i whale. Ai o le matangofi o le nei tofi. O le tautai o le fue, o le tofinga leo o sa tuala ma whare noti. Lau whenga ngā tausili nao. Na whaifo mai langi e le tua, o le onuai a inga fo inga tutulu ai le langi a Samoa. Ma teu fatuai le whengainga ma le atua. Whamai lea le sosoani e le TUSI-FATAU waso mo tātou. Faaaliga ma malu o le li. A o vavalo Yeremia Jerusalem mai whapea, ua toe o se anga pa u atu le a ai i a Papelonia. Sa a vatu fo i e Esekielu le whiau lea e tasi lava i e na ave whaapango taina ua i Papelonia. E lei peilao i lātou na Jerusalem lo lātou i loa o e ua i Papelonia. Aina matua tali tonu lava tangata ua toe o se anga pa u i Jerusalem. Mala le toi umi fai o lātou manatu malangona le toi iai se Jerusalem. Aina lapata ia i lātou Esekielu e whapea o le whaasalanga e mautino lava ona o a lātou wang sala. Ina ua furi tua i le tua, ma ua fai i le tua. O le nāna tu ina mai ai e le tua ia te i lātou. Le tawi ro lātou wanga leanga ia te ia. Ina ia fai ma o inga, ma ia toi wha tonu ai lona nu. Ma i o lātou o ni loai, e pa ia ma mamalu Jerusalem. Whamaina o le matua o le so, Faaaliga o le atua. Faaaliga o le atua. Se tatou vaai i tausanga na o ai le nei Faaaliga ia Ezekiel. Whamai o le whiaula ta Maia Ezekielu mai le atua, na au Maia i le tausanga, lima se lau fitu sumatasi tausanga o le mana i le Mesia. Na ave whaapango taina, o ia na waso ia lona lua e Papelonia Utah, lima se lau iwa suma fitu tausanga lo mana i le Mesia. Na waso ia e Papelonia ia Utah, ma le taimi lona tolu, ma le muri ane, i le lima se lau valu suma le ono tausanga lo mana i le Mesia. Ma wha umatia Atua i Jerusalema. So sunu ina ai le malu, ma ave wha malosi le vaenga o te toe. E peo na tā ua le tuse lua al tupu. I lona ma tā upe lua suma lima. Na tō sia e Esekielu o ana sāwari uma, mai le tausanga, na ave ai o ia ma tangata whaotau. Le lima se lau iwa suma le fitu o tausanga. O le winga la o le ngo Esekielu, e malosi le tua. E wha amano sia e le tua. E sa winga moni, o le au te lenga e fo i le nei, o le whiau ma le au tūtau ave o le nei asu. E ui lava i le tāwhianga, i ima o. Ai o lo whaatasi pe lava le tua i a te oe. E pei fo i ona whaatasi atu lona malosi. E sa ili pe i le tō whalo loto lona nuo i Jerusalema. Talo whae, sa tali tuani maina. O Esekielu o se tasi o tamaititi na whanau maula e le lawe le elo yuta. Sa sauniuni mata pena o ia mausi taulanga i le manu o le tua i le taimi lava lea Jerusalema. Talofa, wa le tau lau o le wha mai moi. Ina wasofa ia e Papelonia i le lima se lau iwa suma fito tausanga, ma avea whaatasi ei matangata o le se fulu afe. O e na whapango taina i Papelonia. Na wawalo Esekielu i e na whaunu ua i Papelonia whapea. Sa tatau ona i a tafi e sea le wha moi mo se se.
Whapea o le pupu o le tawhianga o Israelu. Whamatala atu le mafuanga o whaasalanga mamafa i o latonu. Ma mai se fe au o le wha moe moe i le lumanai e tāua i le tua. E ui e le talia le lei mai e nei tangata. Ae na o lato wha longa le fe au mai lo aile me moni. I te tonu lava i o lato lotu. Na o lato langona aile musunga a le tua. E le tu ua tangata o le tua i au noa ma se whamatalanga ma se taita inga a le tua. Mai whapena fo i tātou le ni asu. Po whea lava i ma o le larolangi e te iai. E alu pēr lava le tua i a te oe, ona e alofa i a te oe. Ua lata lata au le nutu. Le ngutu o le whaoro ta oto mai tonu i le nuku o le tua. O le whae malosi o le angi mai. Fa mai Esekielu. Muri muri ane o tau sanga umalava tau te iloa. Ma mauti no ai le malosi. I le whaama le lima o tau sanga i muri muri mai. Taimile nā. Ua tolu se furu ai i tau sanga o Esekielu. O le tā ua foi le nā o le whiau o le ni asu. O le tolu se furu tau sanga. E tā ua lea i le tua o le ola o le tamaititi. E tā pena i o le tau le lea, e a vea ma osi tau langa i te tonu o le maru o le tua. E se le matau tia o le fina ngalo o le tua mo tātou le ni asu. Whamai i le ono tau sanga mua o le whaiva whaavalo anga Esekielu I Paperonia. Sa tā lai ata Yeremia I tangata Iuteia, o loo iai pe Iute whapea. O loo iai pe lava le tua. Ma sa au auna fo I Tanielu I le taimi lea I le mauta o Nebukanesa. Na tafe atu le vai afu ke para I le vai tafe I furate tono Papelonia. E tā ua ke para I te tono to singa Esekielu. O lo whaavalu ona whaonga ina I te tono le ne tusi. Ona o lo tau lai ei le telo le whi aua le tua. I le whisota inga ma Esekielu. Whamai le telo niso mori mau. Ua pipi I mai pe lava le tua I le vai o le maangalo I te tonu o le vai sa mai. E whae lo ai lona tangata. O le fo'i atu le I le ala I a te ia. Ua tātou vava ai le whata o toina o le tusi o le ni asu. Tātou te tali ai lo tātou toi tepa tau lai lo tātou wala tupu ai. O whea o iai lo tātou whea ngainga ma le tua. Ai o le tafe atu o le vai tafe, o na avele ma whae longa o le nofuanga, o se nu ese mai le tua. Ina ia toi taliu o le tō whā ma le whautanga le lota. I le mafuanga o le tupu ai o le ola. Whameno le whesilia whapea. Ai se ana mana o mia I tangata Iuteia. Ina ia lātou malama lama I le nei tu. E whāwa enga o whina ngalo iai le tua ia Esekielu. Tātou whālongolongo iai ma whaitauina. Le vaenga mua. Whesosoani I tangata whaunu ua ia malama lama I le mafutanga na ave whapango tai I lātou. Lua. Ia tafi e sea le wha moe mo se. Wha peo le apu po o le taimi. Na ave wha pango tai. Tolu. Au mai se whi au fau o le wha moe moe. Ma le wha. I ta ngata I se malama lama fau. O lola tau wha lango I le tua. Na whiso ta I le tua ia Esekielu I Faaaliga. O se Faaaliga wha vavenga. O le upumoni a le tua. O nei Faaaliga. E whoringa mai e ese ia I tātou na whaamatalainga. E whainga tā whoi o na tātou talia ma lama iai. Ai o le vai te toa lea po le sila le tua I te tonu. O le whatafunanga a toa le larolangi. A o lo iai lo na whina ngalo lo muli mai. O lo na winga na vai Esekielu.
iniata whaatusa e whailoa manino mai ai se manatu o le atua. E whapena fo i a Tanielu mai Ioane. O isi o TUSI-FATAU i nā tō tangata tama mai o le TUSI-FATAU. Na lato tusia tala e paia i le tua. Sa lato whaongai na fo i o tala whaatusa. Ai o le whaai loa fo i nā le tua. I a te i lato. Se Faaaliga mai i le tua wauru fale i lo se fua. I le paia malona mamalu fe mai e tu lai mai ai o le tangata mamala malama i le winga o le mori mau o le ni aso. E ai nisi o mea o tātou whaalongolongo iai o whaongai nai o mea ola ma apa'au e whaatusa mai ai le mamalu o le atua ai whaafafonga rona whaongai na whapea fe mai nawa aia e urua i tama ole e kāle sia se seotanga i le vao ne tangata ma evangali e wha i rona matawla wina. Ole le ona ma mataio. Ole whaai loa mai lea i a keriso ole le ona o yuta. Ole povi ma mareko. Ole o whaari ai keriso ole au auna. Ole tangata maluka. Ole o whaali ai keriso o le tangata le lei a toa. O le a reto whaatasi ma Ioane. O lo o whaali ai ke riso o le alo o le atua. Ua whaaiaina ma paia. Si whawhanga o le tae o fau. E wha matala ai lo wola tupu ae. O lo wola tau wivi mo le atua. I le si itanga o le whenga ingu fau. A fua mai a ke riso Yesu. Tangai fo i le whatau vā o le whailo mai. O lo tātou wali i whaola. Ai whi mai e ufi a pa au o angeru. Ne pa ia nā mali mamadu o lo wha whale ai oe le tua. Ma tai ai oe le tua i lona whinangalo. O le awa o ngai manino mo i tātou o le netus. Ia tātou wha toi lalo ina o me se tātou te manatu-ai. Ai whae ina le tua ma lona whinangalo le lei. E te tau na tātou wola usi si tai a Yesu Keriso. O wā o ia na ia ave o tātou ti ngā. Pua ngā mo whaingta. O ia o le leona. O ia o le auauna. O ia o le tangata le lei atu o toa. O ia o le Keriso e pa ia ma mamalu. O le alo o le atua soifua. E te tau na tātou vava ai ilo tātou wola tupu ai. Ile whiriwhilinga o le whamaone. Today our reading comes from the book of Ezekiel. But let me share with you this little illustration. A computer can be programmed to be a good tool to have to respond at your command. And by conditioning, sometimes depends on what you put into the command. God does not operate that way. God gives you what the software that you need. God gives you what command that you need to live and to enjoy your life. People live their life in a different way. But today, surely I will share this with you. It's Father's Day. We must return our worship and our praisings to our Father up above. He is the source of all things. He gives us everything that we ask in the name of Jesus. He is the Father who loved us first, before we even loved Him. And today, He is the Father of Samoa, founded on His holy name. The opening chapters of Ezekiel are His calling into mission to save the people of God, to deliver the missions of God, of what they have done, and they fall short in the glory of God. Ezekiel is a priest, and his language in the temple, it was very nice and simple. Fire, lightning, thunder.
even the dark clouds that was hovering over them. But God himself continued to find a way to bring his message to his people. Without vision, how can we be able to serve God? How can we be able to go on forward with our life? Without mission, where will we be today? None of us will be able to serve God in the fullness of this Holy Spirit. By reading Ezekiel, to experience what God has already have sent us into his life, where is our worship? Where did we left? Did we neglect our relationship with God? In what reasons? Then the question for us is this: what do you see? I hope you see the work of the Holy Spirit of God in your life. I hope you see his power in your life. Continue to serve him with the gladness and the fullness of your heart. Do you see the work of God in your life today? I believe so. Absolutely. We are here today because it's the result of God's work in your life, and so do I. We can see clearly now the clouds are gone, because Jesus is the spotless Lamb of God who takes away the sin of the world. Sin does not give us light, but light us. That's what the light gives: love, peace, and joy, and freedom. Life that is very important to God. God mold our life from the mud, recreates, regenerate our life together. And what do you hear? Yes, I hope you hear the word of God in your hearts. I hope you hear his whispering to you today. My daughter and my son, against all odds, I am here to defend you and protect you from Babylonians. Protect you from your own hearts, your own thoughts. It may seem difficult to all of us, but it's nothing difficult to God. God still works in a mysterious way. Mission and visions goes together. These are the spiritual elements of the work of grace. This is why we serve the world today. Maybe there's not too much credit to the Ifoga or the Tatou, but we rely on God himself, who ordained this ministry to deliver his word just like he did with Ezekiel. He ordained Ezekiel to deliver his message, and he ordained Ifoga or the Tatou to distribute and preach his will around the world. The inspiring work of grace still is today. We're here, we breathe, we sound. His word is a revelation to all of us. We're able to see one another in the clear lenses. So what is the conclusions for us today? Where will God send you? The story of Isaiah is not that old. Still new to us. When God looked down after the death of the king and he said, who shall we send? Isaiah respond, here I am, send me. And that's why Ifoga or the Tatou responded to God with his calling. What are you going to do for me? Here we are. We will proclaim your name in the whole entire world. Where God sends you, where God called you to be to serve, serving God with an open mind, remember, he loves you. He will not forsake you. An invitation for all of us is this. When Isaiah said, Lord, send me, I'm available. Would you do that for Christ today? Christ, invite me into your presence. Be with me at this very time. Ifoga or the Tatou family.
here in America and around the world. Yes, sin left a crimson stain in our lives, but Jesus washed us clean, clear, with no doubt. When we come to Him, let Him be who He is. Allow Him to work in your life no matter what you're going through. And I will say these last words. The Lord is with you, and His face shine upon you, and His hands is with you. May God bless you. In Jesus' name. Amen. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and He will do it. Happy Father's Day to all the fathers around the globe. Samoa, especially you, continue to fight. May God bless you. You're victorious because of Jesus is your Lord. In His name, amen. Tatou vivi atu I le tua I le pese wa Sauniga. La Tatou
le atua e Maia ia le tatou tautua o le nei aso. E foi lava le viinga i le atua, whaafatai lo nā lofa, ma lo nā ngalelei. Ua mwhaiai o na utou au lia, ia ma mātou o mai ma tō ai taunu umai le nei aso, ua ta ua o le aso sāpa ia o le ri, aso ngā fua i nisi vaenga o le lalolangi. A o a fuanga ia ma o le au te lenga lea o le Faaaliga o le atua i lana lalolangi. O lana ngā luenga fofoa, ia ma le tele pei o na laungaina e lana au na o le nei aso. Whaafo i le vi inga i le atua e tusa o le launga matangofie, ia masa ilinga o le nei aso. Vi ia fo i le atua i loso i fua lau le lei, mwhai fo i o na mata-atu sulu le tino, whai ni tatou wheiloa. Tō wawa mai fo i, ia o lo whaapea lava o na whaau le ngā luenga fola. Ma e tari tonu o le mea sili lea o na tāua. O le fola ina o le upu a le atua. I le ngata i tutonu o le four wall, i tutonu o le malu po le farisa. A o le upu e lele atu. E au i turu inga uma o le lalolangi. A o whai ai le nei ka le sia ma le nei i pumomo. Mātou te avatu le wheau o le tala le lei. O le wheau ele na o tutonu o le farisa. O le wheau ele na o lana TUSI-FATAU. A o le wheau e a fia o mai le atua malana fuafuanga. Pe wha le tino, pe wha le anganga, pe wha le mafaufau. O mea o la ia le atua. Asa mātou tauranga lea i sa teitasi. Ia mawhai o no mātou a vatu le wheau wha le atua e ala. I le whaitawina o ana fionga Paia. O le talonga e whai ai le au auna nei e si i le tātou tauranga e ala i le talo. Ia e maise le luluina o le fatu o le tala le lei e ala i lana upu. Lo mātou langona lea sa moa. A o sia fo i mea se i o mātou au ngā iai. Mea lea, ia e moli atu lea nganga whaafatai Tele. I le au whainga lunga tatofia lea tua iso o se whatawhaitaulanga, iso o se Tagata Lotu. O oere nā ua e le mawhai ona e alu i le wharisa i le nei aso, po o ana nafi. O oere nā o lo whaata o tolia i tutonu o maota ngase ngase. Mo oele nā ua le maua so wava noa e te Tapua'i ai i le atua. Mo oele nā o lo whaafonga mai i lunga o whainga malanga. O le ea, o le sami, o le lau ele. A o whainga fau nei a le atua e ala i lana te konolosi. O mawhai ai ono tātou wheso o tai. Mo oe foile nā o lo i tutonu o le wharipuipui. A o maua se taimi. E mawhai ona e whaalongoi. Vi ia lo tātou matai sili. Mo oe foi lea ua e le toe alu i se wharisa. O le mission, o le vision lea. A le nei tautua ma le nei au unanga. E le tuli ina o le tangata o lo o tō anga i le lotu. A o tātou foi ua amata ona whaatala le i lana whe au marana ngā luenga. O le afuanga le nā, o le nei tautua ma le nei akalesia. Manuia Tele le tua i lausunga le li whaiwhi au. Pastor Samuelu, ia, e le selu atu. A o le anganga o le atua e whaatu mawina pēre fia e sa ili i ana fionga. Ina ia ma ona, ma lau le lei le anganga o le tangata whaafonga, ma le tangata whaalongolongo. O le utele na, o le tautua, a le si ufafonga o le taia fou UCC e whakasa. E au o ile asosa o lana i kālesia lea. Ia whatumu pēa i lea tuala utu, fia i ana fionga, ma fia e talai le whe au o le tala lei. Ia whapena fo i sa mua whaafonga, e le na o le asosa, ia le kālesia nei.
E umalo nei ta pena tai au, ta pena le solua, ta pena le sotofi. E fa pena le au onanga, e le ngata i le so sapa ia. Ai tautua oe lau whaafonga i aso uma o le vai aso. Ia, Manuia tere o Samoa. Whamania le atua i lau fionga, i lau susunga le i whaiwheau. I le whatua mane, whanau. E whapea fwoi o Samoa whaafonga mai. Ia iai le mana whaolo le atua i tutonu o tō malu o tō ainga. Mone nei aso. Whamania Samoa tuto tasi, e whainga malo o ainga taitasi. E whainga malo tutuila manua. Launga tasia tātou i le alofa lea ma le anga lelei. Ona o Yesu lo mātou li i ma le whaola. E wha umatuai sa mātou upu. So i fua ma Manuia. Tātou whai u le talo. Le tua ma manae lo mātou tamapa ia. O le atu ua e mātou le nei pito la au. Ala mātou si ma ave le tua lo mātou tamame o elilingina mo i mātou. Ina ia mātou whaawa wina o lo finingalo. Iso se vaenga o le lau le ele mātou te sāvalia. Le tualo mātou tamapa ia. Alo whangia lo mātou nei tu malo i le wha mai o tō vevesi mai. Pui pui ma marutia i mātou. Ono Yesu ke riso. Lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Amene.